Kedamtang Phre niphai 31 arni adap porphai 11 malom Karbi Anglong Autonomous Council meeting hall along Karbi Anglong pen APSC asatlang kachepa-undun pen officer anghoi kachepalongdun bang 15 atum aphan KAAC atum pen karchopon. Phurkimo along pen langdam le pudangte Karbi Anglong along penta non ave anke competitive exams mate APSC asatlang kachepa-undun pen thedung thedung officer nangkacheman aphai nangkambom tanglo. Lasonsi non aphong tame Karbi Anglong angkangpi along pen bang 15 abangphu bangphi atum APSC asatlang chepa-undun pen APS, IAS lapen kaprek kaprek officer anghoi chepalongdunsi Karbi Anglong mate Karbi ahamphang aphan nongme evanpilo. Laso pen mathasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen chepatirpiponsi kedamtang Phre niphai 31 arni adap porphai 11 pen Karbi Anglong Autonomous Council akimi Secretariat ahem meeting hall along bang 15 APSC asatlang ke-undun atum aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen karcho padopon. Lapen non kevangjilang arni la-an sose ke-ongdung aphai pen Karbi ariso ejang atum APSC lapen UPSC asatlang along setame chepa-undun pen thedung thedung saiphu saiphi kachemandun thekji aphanta ning pathepon. Karbi Anglong kedo belek belek akhei atum ta do, lapen ke angtan kedo a-Karbi atum banghini do, bangrumpet pen bang 15 ACS lapen APS, lapen mane ke transport officer, transport officer ke Karbi Anglong arloso atum ke kelong chenglo, ta DTO ke, lasi lapen bangrumpet pen aphai abang ke bang 15. Karbi Anglong Autonomous Council si laso UPSC ba APSC ke-undunji aphan akejoi pen lo kapethan, lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi itum piponlo. Lapen ke-undun la mains exam ke-undun atum aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council pen kerap piponlo. Lapen non undet pen aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council pensi kerapdunlo. Lapen ke aphai ke-ong ke medical kacharli ta bang 22 lake Karbi atum detlo. Chuning nangtum ta chinilo, bang 22 aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tongsokot ladak kedamji aphan suri pocket pocket itum Karbi Anglong Autonomous Council pen pajir. News report, Karbi Anglong Live.